bophelo bo re phelang go manaka ke ka ithuta ntho e nngwe. Re dula go kgothatsana ka hore ntho di tla loka, ntho di tla kopana one day, but one day ke neng? One day ke mohlano ntho re tlameha re etse ke nako ya go pame re le batho ba batjha. It's high time we stopped believing in the notion that Jesus Christ will come and save us. Jesus a tlo theoha kwa maluteng a tlo thusa rona. What's the next thing to do? It's high time re stopa ntho ena rona ya I receive ka ga kereke yet ha re eme ka maoto re lwanele future rona, re lwanele maphelo a rona. Ke nako re eme. It's high time re stopang o phahlela matlosi, re phahlele matlosi e le hore ha ona next thing to re etsa a re pele go phahla empa ile go dula fela re senya nako, re senyetsa modimo kraga, re senyetsa Jesu kraga, re senyetsa badimo kraga. Motho di tlhaka o phatsuwe, di tlhaka o tla hlong ya maotong a ntse re nkgono mamang tate mo mamang meriana a so ga e sebetse go tmane ka COVID a so me sebetsa a sebetse meriana e sebetse. It's just that wena o qeta o phatsa o lo dula fela ona le go mosebetsi tla itlela wena ba tlanana hore just because o phahlile then dintho di tla iketsa la a yona dimi ha e metsa ntwe just because ona ba e kerekeng Sunday Spanish street never bona ba ka tla ba ruti ba beya matso ba di 50 ba profita ba tla ba di 50 ba jwetsa ntho uwa hore ngwanaka o tlo ba le tšhelete a o finyana, o tlo ba le tšhelete a e tlo ba teng tšhelete o se lone se tlo ditsi fela. Batho ba pa ba na le hore re senya nako ha re tla studio mona we need to find out ha patalwe and stuff no ka go ya ka o bona diwa. I'm building something maybe like e be mpatala ntwe ke a but ke batla hore ha ke ba siko ha nna se le kae ka bophelo ngwana ka be le foundation a tlo tsamaya dumela tlo ha dumela nna ona ntwe ke a to ke dula ke re toro ya hao e tswa ko wena ha ntse ba toro ya ko wena e tseba la o ka batla wa hlalosetsa batho ba bangata ka kantoro ya hao ha na motho a tsebang e tswa ko wena. So when I'm told I'm going to do schedule fair and scan hela moya re kana ra khothatsana ka pina ena Nomfundo Moh ra re kusengakhanya Yesu kusengakhanya as long as re tlo ema ka maoto re itse mosebetsi kuzokanya so ba if udlala diski bra wa ka ema we ground ngwe ga ha o tsebe ke bo mambashile. If you're a musician, if you're a event, you can studio and record. Submitted demos are wherever more submitted. One thing to pop, but the cake is a pop. As long as it's a receive, it's a part of when the fella, pass, fella, and then it's not excited. I never wakanya. Don't have to go in Tora itse jwa ko ena ana motho mongwe a itseba. So ema o lwanele toro ya hao. Ema o etse sure hore toro ya hao ya tswelela ha e tlo tswelela mfethu ile hore wena o ditse fela. Via apply va isa di CV o di se wherever mo utlwa motho nna le sponsor ma o thule ka tlola o sa khathaletse ona o na le qualification ka pa hona tsone mfethu bona na le mashitile hore vandag ke di ba spana di gardening. Yet motho na le qualification tsa law phelisa am to bizwa spana ba gawa o a hato go da man so long I metsi taba ya law e pass o busy o tla tšhelete so long re metsi taba tsa bona tsa di PR di loke ba filo re busy di radio ra volunteer re busy di femeng ra spana re tsa tšhelete re lwanela fela hore hosane dinto di khanya ntho di kekebetsa khanya go ditsi fela magotma mme di kekebetsa khanya go ditsi fela ma sister
re busy re alla he di business tsa rona di ba fetu di kekebe tsa etsa next di business tsa lona as long as le dutse fela ka se duli fela wo go bula shop and then go bula relax and never advertiser shop ya ho ga ka di local radio station di teng zwagala o tle local radio stationing re o thuse re advertise so that lwana o ntotsa di a loka gona how no thusa hore ebe mfeto re ntse re thetsana ka kusengakhanya yes kusengakhanya but kusengakhanya re etsa eng ho khanya fare ke nna ke etsa batho ba ke re nkile la tsa makereke le nna ka etsa receive nkile ka ba phahlela le nna ba fatsi ka re le sedigana nkile ka pala mathaba le nna ka rapela ka mdimo ba nna o sampo until ke ema fatsi khot mane ka ke patala studio ke sa tse bona o fetsalang until ke ntsa di 700,005 ke ntsa chelete ka chelete tax na ntsona patala di publisher. I'm not saying it's fihle mo ke anti but ke a bona direction ke a bona hona mo ke anti mo tjhe